Again, please. When field breaker is closed, then it will be recording start. Otherwise, standby is not recording. Start only. Yeah. ไม่สตาร์ทก็ไม่โชว์ กดทิปก็ไม่โชว์ No, wait. ไม่มี Press again. Press again ขออีกรอบนึงปึ๊บ Open. no action No, reset the external trip. Reset the external trip. reset action reset ทิปหน่อยเดี๋ยวลอง reset ตัวนี้ก่อนดิมันหายป่ะถ้าของเรามันหายไหม From control room. คอนโทรลรูมล็อกเอา Lock out. ติดโบสโทรหาคอนโทรลรูมอีกทีรีเซ็ตคอนโทรลรูมนะ แล้ว เป็นพี่โบ๊ทแล้วไปไวมากเลยค่ะ2%แต่เดี๋ยวผมมองต่อเลยเนี่ยถ่ายแบบต่อเนื่องเลยค่ะว่าที่เจ๊เล่าโมโลนะ เดี๋ยวเขาลองทดสอบสัญญาณทิปไปรีเซ็ตลองเอาอยู่ ก่อนก็ได้เบรกก่อนก็ได้มีเต็ม ตอนที่เต็มแล้วนี่ไม่ใช่ผมคนที่เปิด พอทักไปทำวิดีโอเร็วแบบไม่รู้เรื่องอะ เอาไว้ดูนะตีจะได้ ก็โอเคมันก็ดูง่ายนะถ้าใจมันออนมันติดช่วงไหนก็โอเคดูมีซีเควนซ์ให้ดู เดี๋ยวคนจำได้ก็มีปัญหา เหมือนไม่พูดตามพี่คนทั้ง มือตบโบนมือตบ เจอแล้วประมาณ ดูเสร็จแล้วโอเคทีนี้ now already control room reset not sure Now it's only the field breaker closing, then it will be show because we can see events last tripping 12, 11, 20, 20. When it is running condition FCB closed, then it is active. Otherwise, always it may be main excitation on, it will not say curve recording. Okay, it's only the on condition. When curve is record, it's showing here. Okay, curve recording according to date and time. Okay. โอเค Okay, then this signal will become 1 2 3. Okay, then you have to right click. Okay, you cannot open this. Okay, no, you cannot open. Right click, transfer to tool. From device to you have to transfer this from this. Okay, then you can open. Okay, โอเค then you can open and then you can check. This is the ruler. Okay, show ruler. This 1 and 2. excuse me and now time you setting equal for Thailand time already Yes. ตรงยังโอเคโอเคดูแล้วดูแล้ว Okay. So you can check the graph from here. Okay. And then you can check the screenshot and you can save. โอเคโอเคคลิปดูไฟล์โอเค And you can save. Then this saving here. Overview. Okay. overview โอเค If you are saving, so you can see here Oh, prep excitation. and just come
curve recording. You can check, okay? And then you can print. Okay. So system curve recording. Okay. According to this curve, all the record only 4. 1, 2, 3, 4 active. Okay. Other not active. 4 only. Trip. 1, 3, 2, 3, 4. 4. Okay. No, you can check the what is curve active. Active. Okay, Curve. okay. Curve. อันนี้มี4อันนี้ที่ดูอันนั้นเป็นเทป Active 1, 2, 3 and this only. Okay, active, yes. Remaining no. At a time 4. Okay, not more Okay, than 4. 4. Otherwise, you know the memory will be full. Okay. So only trip. Always when tripping is coming, field breaker open, trip is coming, they automatically it will be recorded. Okay. So go to here, curve recording, trip, and all the recording is here. Okay. ดูว่ามี system and curve recording Okay. Okay. And check the backup. You want to be check the backup. Okay. So system management. เสียงอ่ะโอเค Okay. We have 2 excitation. One is the excitation control. Second is the brake control. อืม Now star means this active. Okay. อืม This is not active. Okay. Mm. You want to active this? Go active. Okay. Brake control activity. อืม Okay. When you want to connect with the brake control, you have to activate this. อืม Okay. Then you can connect. Here you can say only connect. Only one channel is there. Okay. อ่ะ So not 2 channels coming. Okay. You want to brake control? Activate. Okay, this activated. อ่ะ Now connect 1, connect 2 is coming. Then you can connect. Okay, then sorry. Okay, you want to take the backup. อ่ะได้ครับ Okay, อ่ะ so backup. Right click, ไลท์คลิกคือเล่น export export high phase container file. export to form control to Yeah. laptop Laptop. โอเค อันนี้น่าสำคัญเลย They asking you want to export all curve recording, support information. อ่ะฮะ If you want to all the backup and the curve Uh-huh. also is system information you Curve have to click. recording. Yeah. Otherwise you can deselect. Yeah? อ่ะฮะ Okay. yeah. Curve recording, support and information. shoot board Should go. Yeah. All okay. there, yeah. อ่าฮะ Okay. อ่า Export. อืมจะตัวนี้ลงมาแล็ปท็อปเพื่อเป็นแบ็กอัพข้อมูล Okay. อ่าโอเค So you can check. อ่า verify Yeah. C drive, C drive iPace tool, BB7 unit 7. อ่าโอเคแบ็กอัพ No. Export. export อ๋อโอเคโอเค Excitation control. And this is the today 12, 24, 11, 22 timing
Okay, this is your lesson. and all Yeah, and you can copy this copy อ่ะ and keep in the backup folder. เลือกตัวเดียวเลยนะ Okay. โอเค only one it's a second system okay This is the only one file one file. อ่าโอเค and backup อ่ะ Okay. Okay. Then download download. อ่า Okay. download Okay. You keep this file in the backup file. Okay. And system no configuration. config อ่า Okay. config Load. load อ่าโอเค so easy Okay. Load. อ่าฮะ First you want to check no error. อ่า Okay. อ่า Consistency error. Click here. อ่า Click here a consistency error. Okay. อ่า and now really load No. It's checking Checking. program Checking. before loading. okay check before Yeah. No. Should be no error. no เลยโอเคคือมันเช็คว่าเออร์เลอร์ไม่เออร์เลอร์ก่อนไฟล์ที่เราเก็บอะใช่เช็คที่ว่าโหลดลงมาเนี่ยมันโอเคเออร์เลอร์ไหม Okay. This consistency check. Okay. อ่ะ Okay. All data is okay. The device can on now be loaded. อืม Okay. โอเค So you can click this. Load the hyphen device. อ่า Okay. โอเค Click here. คลิกเฮียไปดู And then it's loading. slowly It take time. Very large file. อ๋อโอเค ต้องไม่สามัคคีเลยรอสักครู่เมื่อยัง ก็ได้อะสิ เอา ได้ เดี๋ยววิ่งไปเอาขาตั้งให้บอยให้ ไม่เป็นไรเลยจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้ว แล้วสำคัญคือเนี่ยอัพโหลดดาวน์โหลดคอมแพร์นี่แหละ นาทีที่8เป็นต้นไปนะคะ นั่นแหละครับ So when you start the loading, this will come. Okay. Load all, load partially. Means you want to only change in the touch panel and curve and list. Okay. Then you choose this load partially means no load all the program. Load all means you should load the all. All. When you loading all, so regulator will be stopped. Okay.อ๋อ regulator stop Okay. Okay. When you loading this, regulator not stop. In running condition, you can do this.ช็อต Okay. ช็อตพาร์ทนะพาร์ท not stop Not load partially, no stop. Mean you can load in the running condition. Okay. Okay. Load all means load all the program when regulator stop and start again. Okay. So means you select this load all. อืม So you can change now. Load all. and XV maybe channel 1 and I replace should be load on I replace channel 1 new replace Yeah. channel 1 and should be load on Load all, load all, hard load all. load all นะ Load all. Okay.ควรจะเลือก Load load all. โอเค Then it start loading. อ่ะ Okay. โอเค When it is automatically change over to other channel. อืม Okay. When you are loading one channel, if it is in the master, it's automatically change to the other channel master. Okay. โอเคเลือกโหลดเอาเปลี่ยน หรือว่าจะสต็อกไปนะคะ โหลดพาร์ทมันเลือกอุปกรณ์อืมถ้ามันไม่มีปัญหาสมมติว่าเราเปลี่ยนอันหนึ่งมันมีปัญหา แล้วก็เอาอันหนึ่งไปใส่
ต้องดาวน์โหลดก่อนนะดาวน์หรือว่าดาวน์โหลดที่ทั้งสองมาก็ได้ เพราะว่ามันพารามิเตอร์เดียวกันหรือว่าแต่เป็นสลับกับมาสเตอร์แค่นั้นเองแต่เวลา ถ้าลองแก้ลอจิก อ่า เป็นหนึ่งค่านะยัดเข้าไปมาสเตอร์หนึ่ง อ่ามันก็ต้องโหลดสองด้วย ถ้ามันจะแก้อย่างนั้นนะ ต้องมาโหลดสองด้วย ใช่ใช่แต่ปกติเราจะไม่แค่โหล in ด the running condition. อ่า Running condition. ปกติเราจะไม่กรณีเราจิกเราจะไม่ Running แก้ condition it will be เรา changed. จะแก้กรณี When you are loading in the running เปลี่ยนแล้ว condition, ต้อง then มี it will be พารามิเตอร์ changed เก็ to บไว้ standby. นี่แหละไม่ต้องดาวน์โหลดไม่ต้องอัพโหลดลงมา เพราะว่ามันมีแบ็กอัพอยู่แล้ว แล้วก็เอาแบ็กอัพเนี่ยใส่อันใหม่เลยไม่ต้องไปดาวน์โหลดคอมแพร์ละเพราะถือว่าที่มันใส่เนี่ยมันคอมแพร์มาแล้วค่านี้แหละคือค่าที่มาคอมพิวเตอร์นิ่งก็คือค่าเดียวที่ใส่มาดังนั้นแบ็กอัพที่อยู่ในนี้ก็คือตัวนี้เลยไม่ต้องอัพโหลดลงมาใช่ ปาเลยนะ And now program channel 1 channel 2 same together. Yeah, because you have to connect channel 2, again load, same program. I can download channel 2 also. Yeah, same. You can download. Same program. Connect to channel 2 and download. Okay. But it takes two time, yeah, 5 minutes or more. เดี๋ยวเก็บแบ็กอัพไว้ มันไป26แล้วกับ you go to Sinakrin 26 Not, and when go back yeah, 26 morning. 26 morning go back here no morning go to Sinakrin Yeah, come back when Here? Ah. No, here. really I will stay in the Srinagar, yeah? 1.5 months. เอาเลย 45 days nearly, yeah? Mid of January. อ้าวไปขาเดียวเลย Why นึกว่ากลับ come มา back here? I should. What day go back to India Yeah, go back to India. What day go back to India Not decide here. And now spare part when you send to us Yeah. spare part Yeah, you can change. pending spare part when you send Is maybe already in the transit, yeah? Okay. Some part will be bring by some colleague is coming. He will bring some part, but the power supply coming by courier. Okay. from Korea Transport. เกาหลีแล้วเนี่ย okay It's, okay. Is loading. Okay. เกาหลีเป็นไงวะ Now touch panel also you can open from here. Operation. Touch panel 1. and now to test I will just 5 minutes. Huh? 5 minutes Okay. 5 minutes Okay, touch panel 1, touch panel 2. okay 5 minutes 5 minutes So both you can ไม่ลง open. ไม่ดีแล้ว Okay, here. Okay. มุดอยู่ ไม่บอกเราเยอะแล้ว Okay, and this one is online curve. Okay, you want to check some curve online. ออนไล So น์ you can choose online curve, and some curve is coming online, huh? But not recording online. Okay. FCB open, excitation on, excitation off, raise lower command, VT, generator voltage, yeah, โอเค online curve. โอเค And then you want to save, you can create a snapshot. Huh? snapshot save Yeah. อ๋อโอเค Okay. And then it's the same same. same Yeah. Okay. Overview. Okay. Here it will be same. Okay. Online curve. อ่ะ Here. If you save, yeah, you can save. Online curve 2. Ah. Okay. Yeah. เราจะเพิ่มนั้นได้ไหมถ้าวันนั้นใช้ I need to add input Yeah. Okay. I will show. add input
Yeah, you can. This is standard, huh? It is Standard. If you want to add input, online curve. Parent. New. New. Okay. Okay, new. New. And shoot. DO, you want to DADO. Okay. DADO add Okay. addition. Configuration, assembly. No, sorry, that's not up. Explorer. Explorer. Do Explorer rồi. Okay. Assembly. บริการนะ Which? Brake on. Add. ซ้ายซ้าย How to add? Just yes, yes. ไปแล้ว Off. Add ไปแล้ว Remove. And double. Remove. เห็นแล้วเห็นค่ะ Add again. Double click. ลืมดึง Drag. Brave. Drag. Emergency. Yeah. Okay. So easy. So easy. ก็เป็นกล้อง You want to remove? You can remove. Remove to. Delete. Remove ง่ายคลิกขวา Delete. Okay, right delete, remove. Okay. Okay, so easy. เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเสียบเล่นแล้วได้โปรแกรมก็ให้กันเชื่อเอาเครื่องนี้ด้วย Okay. Okay. Complete. complete มากับคอมพิวต์ Yes. Complete. ของมิเตอร์มา วันที่อะไรวะ วันนี้วันที่